Handaki census asi extended de facto technique sizinaraga chathagadaba oibana relief camp ta leiriba IDP singi taseng ba data khongat pangamloi haina lamdam asigi maming leiraba demographer Professor RK Narendra na phongdorakli wafamasi M suna sintuna census English ngani kuntaret delimitation amadi NRC gi matangda ngasi Manipur Press Club ta pangtokhiba khana nainabagi mifam yauba lakpada TOMTV ga akana na unaba amada mahakna phongdokhibani census English ngani kuntaret asigi matangda paladuna Professor RK Narendra na hai census haibasi constitutional process amadi natte census haibasi parliament na ek ama pass toraga census act 1948 amati census rule 1990 semnaga provision asigi census pangtokpani census asigi mahosana tangdulai taba matamda pangtoktuna la natural calamity law and order ki fibam phattaba amadi pandemic thokpa matamdadi census pangtoknade COVID laichut ki matamda census yaitokhi kumja English nga machamapul yangkai mathoida Jammu and Kashmir da census tokide foreigner gi issue na maram oiraga kumja English nga machamapul marifu mathoida Assam da census tokide census yaitokpa haibasi census act 1948 ki section 3 da yauriba wafam amane asigumba mamang da census yaitokhiba asina census yaitokpa yai haibasi mayek sengna tai haina mahang phongdokhi Mahana makata na hai hauzik lamda masida oiriba fiba masida census pangtokpa haibasi matang chadaba amane hauzik lamda masida oiriba tangdu leita dabagi fibam IDP sing relief camp ta changsafam loduna leiriba oibana census pangtokpa chumloi fiba masida census pangtoklabadi taseng ba census ke data phangbang amloi census da achumba data khongat haudrabadi tungda mangjaba kaya lakane lenga ke planning amade delimitation na chingba sing ase census ke data da yumfam oiraga pangtokadaba oibana census ki data ase lana khongat khragadi afaba oiroi asiguma fibum ase leibana state asigi oina census ase matang chana pangthokpiu haibani hojikmaki oinade state asida census pangthokpa matang chadi haina mahakna makhata ki Handaki census sida da tawduisi extended de facto oiba technique si tawduini extended de facto oina tawduisi leiramiba mafam adu leirama mi si tha taruki mamangdagi leiragadi my information ji mafam dum sangi doine aduna particularly akogi IDP singji relief camp the more than 2 years hena leirabani aduna mokoi singji ki data as lo matamna ma more the intraswarsanpur dagi leijaramagasu magi data do ma leiriba Imphal East natragi Imphal West data do sangi doine aduna hayeng madugi port ama lakpa matamda hayeng resource distribution da welfare scheme da even the delimited akai ba kya amusu lakdoine aduna adugu mai port mayam leire adagi present yamna akoigi situation ji Manipur da yamna mong akoigi census tawbasi yaroidaba situation amana census si akoigi first to tell population enumeration ji February dagi na March fogi manungda loina tawdoine NRC gi matang da paladuna mahakna makata na hai miyamna pamlibadi NRC pangthoklaba matungda census pangthoku haibani masi achumba wafamne NRC ase pangthoktana census tawkhiba taragati mitop kaya census ki data da yaugiduna tungda mangjaba kaya lakane maramaduna NRC ningthina pangthoklaba matungda census pangthokadabani hainasu mahakna makata ki People na hujik pamisi census ki mamang da NRC si hana tobiyo haibani ada NRC tobagi kanabasi karino haibo NRC si da de akoina bonafide citizen of India living in a particular state to the labor adu khatagi list ama semakadoini aduna madu list to sema matung da di NRC da sandaba kudi maksi illegal immigrant on a treat torokadoini aduna illegal immigrant sing ja akoina eliminate toraga NRC da yawba mi sindu da census taw taraga di real picture ama akoigi population ki pictures ama adu khangbang ama kadoini aduna welfare scheme bo ro resource distribution ki ro delimitation ki seat arrangement ro real picture du la kadoini